Halloween oedi, mae yna gefnogaeth yn cyrraedd. Gwdol, y cefnod canol sydd yna, o bellter, yn rolio ddi. At Amadi, a'n gol! Rio Amadi, y gwrw e ran, o dan bwysau, ond yn gelfydd iawn. Yn derbyn y basgan gwdol, ar ei drod chwyth, yn crymanu honna'n hyfryd heibio i'r golwr. Y col i Southam Hales, cael gormod o le allan ar y dde, un o chwaraewyr gorau'r tymor, Eleni. Am Aston ddim mynd i'r llawr. Hales ar croesiad. Touré! Am gol gan Momodou Touré. Hales yn creu a sgiliau o'r safon ucha gan Momodou Touré. McCarthy i Chris Baker. Digon eddol e i'r gydio ac yn gwneud hynny. Ac i gornel yr hwyd. Chwipo i'r gyd gan Chris Baker. Rio Amadi dros y gicrydd. O, mae'n berffaith i'r gornel ucha. Hyfryd gan Rio Amadi. Mewn y hyd dan y bar. Bobl bach. O, mae wedi taro'r bar ac mae wedi mynd i mewn. A wedwch chi be mae'r eilydd flocwodd i sgorio. Mae wedi gadael i ddod lawr i'w hanner llathan. A mae o'n cadw i ben dros di a pwy'r trwyddi am gol. Cyrsio nawr ochr y Cwr Cosby. Mi lled i fi. Arsan! Gol! Am ergyd gan Nai Marsan. Dim gobeith i Lewis yn y gol. Hiw, nedrych. Am opsiwn yn Dewis Hood sy'n rhoi cymorth ac yn ergydio. O, am gol dan Jonathan Hood! Mae Barry nôl ar y blaen! Jonathan Hood! French yn gri. Shepherd yn codi bend i gweld y golwr oddi ar ei linell. Ac am gol gan Corey Shepherd. Mi fyddan nhw'n siarad am honna yn honna pandi am flynyddoedd i ddod.